Kĩlungu kĩtha kyaoleka mũno nũndũ no ta nĩendaa o kĩlomita 2.5. Na vaa kũkĩ Ngomeni no ta yu ĩsu ĩkwakwa yu, ĩtha yanthengeea mũno ĩthĩa no ta nusu kĩlomita kana no three quarter. Weethĩa no kyanthengeea angĩ o vakuvĩ angĩ. Ũndũ ũmwe no ta ũsu wa ũvanda mboka wĩthĩe ĩvinda yingĩ no twanangĩe ũvuvu. Kwa ũvu ũvandinĩ w'o wa mboka, nyie takwa. Ũkethĩa nanangĩe ũvuvu. O netha nĩ o neno ya kĩkundi, ũkethĩa no namantha o mũtũi ũsu wĩ vakuvĩ na kĩw'ũ, o ngavanda o kakwa ũvu, ũkethĩa ndiũa mboka. Na no ngũtoo kwa nzĩa ĩngĩ kakandethya mũno.